الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀажги гӀумраги тӀубазе цогидав чи витӀиялъул баян. Нухлул рахъалъан хӀалкӀолъиялъул кӀиабилеб тайпа, жиго хӀежалде ун жинцаго тӀубазе кӀоларевлъун вугев чиясе, боцӀи-малалъул рахъалъан ресги рекъон, гьенив витӀизе аминияв, божи бугев чиги щолев вукӀун, гьедин цоги чиясдалъун хӀаж-гӀумраги тӀубазе рес букӀин буго. ХӀежалде ине рес букӀин, цинги цебесанаха чиясда жиндаго сахлъиги буго, санагӀатги буго, боцӀи-малги буго, ине ресги буго. Цо кӀиабилеб буго гьалаб лъес бицараб. Ну, цинги нухлул рахъалъан хӀалкӀолъиялъул кӀиабилеб тайпа щихъе ккарав? Живго хӀежалде ун жинцаго тӀубазе кӀоларевлъун вугев чиясе боцӀи-малалъул рахъалъан ресги рекъон, гьенив витӀизе аминияв, божи бугев чиги щолев вукӀун, гьедин цоги чиясдалъун хӀажги гӀумраги тӀубазе рес букӀин буго гьеб кӀиабилеб. Цоги чи витӀизе рес букӀин къокъ аммани. Гьединаб хӀалкӀолъи бугев чиясда тӀадаб букӀуна, цо аминияв чиги валагьун, гьев жиндирго хӀажги гӀумраги борхизе витӀиялъул тӀалаб гьабизе тӀадаб букӀуна гьесде гьеб, цинги жиндир рес бугонани. Жинцаго хӀеж гьабизе кӀоларев чиясда кодоб цоги чи витӀизе ужралъе гӀолареб жо бугони ва гьелда разилъун унев чи вахъани, гьесда гьев витӀизе тӀалъула. Ва гьеб кӀудияб ничлъун рикӀкӀунаро. Цинги шаргӀалда рекъон, цо чиясе цоги чиясул, цинги гьумер нич баччи, ха, цоги чиясул цинги нечезарулеб жо баччи, цӀакъ беццуларо, гьелъ лъикӀаб гьечӀо. Гьанже гьаб хӀежалъул масъалалда, масалалъе ун ватани, ха, дуе нахъе кьезе кколеб батани 100 000 гъурущ, 50-ялде унев чи вугонари божарав чи, гьедин разилъун унев чи вугонари, гьеб батӀаго цохъ гьумер нич кколечӀо, гьеб кьун витӀизе бегьулев вуго. Жиндирго варисас витӀизе кколев вуго. Жиндирго варисас яги чияр чияс гьесдасан хӀеж тӀубазе чи витӀизе гӀарац кьолеб бугони, гьеб къабул гьабизе тӀалъуларо, гьелъулъ нич букӀиналъ. Къабул гьабуни бегьунгутӀиги букӀунаро. Дир масалалъ рес гьечӀо дунго инеги цоги чи витӀизеги. Ма гӀагарав чи вуго, бечедав гъос абула, ма, жинца кьела гӀарацги витӀе цоги чин абун, гъосухъа гъо босизе тӀадаб гьечӀо нилъеда, цин гъосухъаги босун, гъо цоги чиги витӀун хӀеж тӀубазабизе нилъеда тӀалъуларо, щай чияхъа гӀарац боси, гьеб гьумер нечараб жо бугелъул. Ва васас, яги ясалъ, яги чияр чияс херав чи, херав яги унтарав чиясдасан хӀаж жиндирго малгун живго ун тӀубазехъин бугони, гьебмехалъ тӀалъула гьесда гьеб къабул гьабизе ва гьезие изну кьезе. Гьелда жаниб гӀарцут букӀунеб гӀанасеб нич букӀунгутӀиялъе гӀоло, жидецаго хӀеж гьабиха. Жинцаго хӀаж гьабизе кӀоларав жиндирго фарз тӀубарав чи, херав яги унтарав чиясе жиндасанго суннатаб хӀажги гӀумраги гьабизе чи витӀизеги бегьула, паризаяб гьабизе витӀизе бегьулеб гӀадин. Жинца гьабун буго ас цо, кӀиабизе, лъабабизе гьабизе, суннатаб гьабизеги чи витӀизе бегьулев вугес бугонаро. Цояс цогидасдасан хӀаж тӀубалеб мехалъ, бихьинчияс чӀужугӀаданалъул ва чӀужугӀаданалъ бихьинчиясул хӀаж тӀубазе бегьунгутӀи гьечӀо. Гьебги лъазе кколеб жо буго, чӀужугӀаданги ине бегьулеб бихьинчиясдасан гьабизе, гӀаксалдагиха. ХӀажги тӀалъун хварав чиясул хӀукму. ГӀадамал хӀежалде унеб заманаялъ нухлул рахъалъан хӀалкӀолъи бугев ва гьеб тӀубазе живго ине ресги бугев чияс, яги живго ине кӀоларев цоги чи вакил гьавун витӀизе рес бугев чияс, фаризаяб яги назруялъул яги бецӀулеб хӀежги гӀумраги тӀубачӀого танани, бецӀулеб кин букӀунеб гъоб? ХӀежалде араб мехалъ доб хӀеж тӀубан хвезабулеб, жоги гьаб доба лъугьун, хӀеж тӀаде ккола чияс, бецӀизе нахъ тӀасияб соналъ гьанив рес ккараб мехалъ хадубги ине кколевлъун лъугьуна чи. Гьедин бецӀизе бугеб хӀеж буго, гьелъун фаризаяб хӀеж буго гьабизе кколеб, гьединго гӀумра буго. Гьабизе ресги букӀана, живго унгиги, гьелъун унев витӀунниги гьабизе ресги букӀана, гьебги гьабичӀогун тарав чияс. Цинги тӀубачӀого танани ва гьелдасан хадусел соназда гьев мискинлъун ватаниги, гьедин гьев хванани, гьесул нахъе тун батараб тарикаялдасан хӀажги гӀумраги гьесдасан тӀубазе чи витӀизе жо батӀа гьабизе тӀалъула, гьес васият гьабун батичӀониги. Гьев хвараб мехалъ, гъосул цинги нахъе хутӀараб ирс букӀинарищха, мина, къайи, кинаб машина, щиб батанги. Гъожуялдасан гъос жинда тӀад хӀеж бугилан абун абичӀони, хъван батичӀониги, васият гьабун батичӀониги, лъел лъалеб бугонари гъосул хӀеж букӀин, гъосул варисабазда гьудуб хӀежалде чи витӀизе жо батӀа тӀун лъезе ккола гьагъадинав чиясул. Щиб ккеса цинги бицанаха, хӀежалде ине рес кколев чи инчӀого чӀана. Живги ун рес ккананиги, цогидав витӀун рес ккананиги, рес букӀарав чи инчӀого чӀана. Гьанже хадув сурас рекъечӀо, гьелъун рекъананиги, тӀасияб соналъ, хадув-хадусеб соналъ инарищинха вукӀарав чи хвана гьав. Гьугъу чиясул боцӀуласан хӀежалда, тӀоцеве хӀежалде витӀизе чи витӀизе, боцӀи дибегӀан лъезе ккола, ирсилазе ирсалъе унаро гьеб. Гьединго буго цо чияс чияр ожаги босун тӀубазе тӀаде босараб хӀеж гьабичӀого хун ватанани. Гьедин хварасасан хӀаж тӀубазе тӀалъиялъе далиллъун гӀалимзабаз бачунеб жоги буго Ибну ГӀаббасидасан бачӀараб, Бухарияс бицараб жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадис. إن امرأة من جهينة جاءت إلى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فقالت: إن أمي نذرت أن تحج فماتت قبل أن تحج، أفأحج عنها؟ قال: نعم، حجي عنها. أرأيت لو كان على أمك دين أكنت قاضيته؟ قال: نعم. أكنت قاضيته؟ قالت: نعم. قال: اقضوا دين الله فالله أحق بالوفاء. МагӀна щибалъул? ХӀакълъунго Жугьайнат абулеб росулъа цо чӀужугӀадан ячӀана аварагасухъе, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Ва гьелъ абуна: «ХӀакълъунго дир эбелалъ назру гьабун букӀана хӀаж гьабизе, тӀаде босун букӀана. Цинги гьей хӀаж гьабилалде хвана. Дица гьабилищ гьелдасан хӀаж?» – абун. Хирияв аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, абуна: «Гьабе, дуда кин кколеб, дур эбелалда налъи букӀаран дуца гьеб бецӀизе букӀанищ?» – абун. Гьелъги абуна букӀанилан. Цинги жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас абуна: «Нужеца Аллагьасул налъи бецӀе, Аллагь цӀикӀкӀун мустахӀикъав вуго гьесул налъи бецӀизе», – абун. Аллагьасул налъи кколаха нилъеца гьеб тӀаде босараб, ялъуни гьадин тӀалъараб, гьабизе кколеб хӀаж, кьезе кколеб закат, ва гьадинаб цинги нилъеда тӀахутӀараб налъиха, кафарат. ХӀажги гӀумраги тӀалъун хварав чиясул нахъе тараб щибниги тарика бетичӀунани, гьесул хӀажги гӀумраги тӀубазе варисзабазда тӀалъуларо. Гьесул щибниги нахъе жо гьечӀунани. Гьесдасан хӀажги гӀумраги гьесул варисас тӀубанани жинцаго, цинги яги гьев варисас ужраги кьун чиги витӀун, гьесул хӀажги гӀумраги тӀаса ккола, тӀалъун хварав чиясухъ. Варислъун гьечӀев чияс чияр чияс тӀубаниги тӀасан ккола хварав чиясул хӀаж, гьесда гьеб гьабеян абураб жо гьечӀониги. Хварав чиясдасан фаризаяб хӀажги гӀумраги тӀубазе гьесул васият букӀине тӀалъуларо. Амма гьесдасан суннатаб хӀаж яги гӀумра гьабизе кканани, суннатаб, ай, гъос фаризаяб гьабунги букӀун, гьанже суннатаб, табарругӀан, Аллагь, гьадин лъикӀлъи цӀикӀкӀине букӀине гьабизе кканани, гьелъие гьесие васият букӀине шартӀла, васият гьечӀони хварасдасан суннатаб хӀажги гӀумраги гьабуларо. Агъо хӀежги гӀумраги гьабун хварав чи вугони гъо чиха. Гьанже гъосасан цоги нухалъ гьабизе дуе бокьанани, гъосул васият гьечӀогун гъо хварав чиясдасан, цинги чанго нухалъ гӀумраги хӀажги гьабизе бегьулечӀо, гъосул васият бугунани гурунани. Сах-саламатав живго ун жинцаго хӀаж тӀубазе дагьабниги бажари буго чияс жиндасанго хӀаж гьабизе цоги чи витӀизе бегьуларо ва гьесул цогидас гьабун хӀажги бачӀунаро. Херлъун, кӀодолъун яги унтун хӀажалде живго ун гьеб тӀубазе ва нухалъул захӀмалъи баччизе кӀоларевлъун лъугьарав ва нахъехун кколевлъун лъугьиялдасан хьулги къотӀарав чиясул хӀаж цогидас гьабун бачӀуна. Херлъун, кӀодолъун яги унтун хӀежалде живго ун гьеб тӀубазе ва нухалъул захӀмалъи баччизе кӀоларевлъун лъугьарав ва нахъехун кӀолевлъун лъугьиялдасан хьулги къотӀарав, хадуб гъодинаб лъикӀлъизе рес бачӀарасан, рекӀелъ хьул къотӀарав, санал арав чи, херлъарав чи, къоясул къоде загӀиплъулев гурони, къуват бачӀунев гъосде букӀинищха? Хадубги гъоб бачӀине рес гьечӀони, гьев чиясдасан бегьула цинги цоги чияс хӀежабизе. Хварав чиясдасан фаризаяб хӀажги гӀумраги гьабизе кканани, варисас гьабулеб букӀа яги чияр чияс гьабулеб букӀа, гьелъие изну букӀине шартӀ гьечӀо, цо доб цебе бицараб жо буха. ЧӀагояв чиясдасан цогидас гьабун хӀажги гӀумраги гьесдасан изну босун гурони бачӀунаро. ЧӀагояв чиясдасан дирасан хӀеж дуца дираса изну бугун гурони гьабизе бегьуларо. Гьабизе кканани, живго ине кӀоларев унтарав вукӀине ккеги бицана хъалъе цебе. Унтарав, хӀажалде ине кӀоларев чиясул унти кинаб букӀин кколеб? Унти цогидав чи вакил гьавун витӀизе бегьизе кканани, унти тӀад чӀараб хвезегӀан жиб тӀаса иналде хьул гьечӀеб букӀинеги шартӀ буго. Сада жан лъикӀачӀо букӀунав дица вахъин кӀоларо унти, ну, сахлъулеб жо буха. Гъодиница лъуна хӀежалде чи витӀизе бегьуларо дие гӀоло, гъоб тӀаса унареб иналде хьул гьечӀеб унти букӀин ккола. Гьедин гурони чи витӀизе бегьуларо. Хадубехун сахлъиялде дагьабниги хьул бугони, гьесдасан цогидас гьесул хӀаж гьабизе бегьуларо ва гьеб гьабун бачӀунаро. Сахлъиялде хьул гьечӀо унтарав чияс цогидав вакилги гьавун, гьес хӀеж гьабун хадубехун гьеб хӀежалде ине кӀолеб хӀалалъ сахлъанани, гьесда цоги нухалъ хӀаж гьабизе ине тӀалъула ва гьесдасан хӀаж тӀубарав чиясе гьелъухъ кьураб ужраги хӀалаллъуларо, гьес хӀалал гьабун танани гурони. ХӀаж гӀадада кколечӀищха сахлъанани кӀебизе. ХӀежалде чи, хӀежалъе чи ижараялъе кквеялъул баян. ХӀаж-гӀумра гьабизе чи ижаралде кквей кӀиго тайпаялда буго: ижаратул гӀайн ва ижарату зимма. Ижаратул гӀайн абулеб жо буго цо чи хӀаж тӀубазе ижаралде кквей, гьес жинцаго тӀубаялъул шартӀалда. Ижаралде кквелараб жо хъантеца, вообще, цинги нанимать гьавиха гӀурус мацӀалъ абунани. Цинги магьалаб гӀарацги босе дуца, гьаб жоялде дир пуланав чиги хӀеж гьабизе амун абунха. Ижаратул гӀайн абулеб, цинги гьев шартӀала. Гьединаб ижаралъул лъулъ къотӀи гьабулаго, гьев ижаралде кколев чияс абила: «Дица мун ижаралде ккуна, гьаб соналъ дидасан яги дир хварав пуланасдасан хӀажги гӀумраги гьабизе гьадигӀан мухьалъухъ», абун. «Дица къабул гьабуна», абун, жив ижаралде кколесги абила. ТӀасияб соналъ яги, масала, лъабго соналъан гьабизе абун абуни гьеб бегьуларо. Соналъул цӀа рехсечӀониги бегьула ва гьеб къотӀи исанасеб соналде бачӀуна. Гьадинаб ижаралъул къотӀи рикӀкӀиналъе шартӀлъула гьеб тӀаде босулев чи жиндирго фаризаяб хӀаж тӀубаравлъун вукӀине ва гьеб соналъул хӀежалде ине хӀал кӀолевлъун вукӀине ва гьединго гьелъие гӀолеб заман нахъе хутӀун букӀинеги. Гьеб буго ижаратул гӀайн, дица дир пуланав чиясда хӀеж гьабизе мун, пуланав чи, ГӀалил вас ГӀумар, цинги ижараде кколев вуго, ма гьаб гӀарцухъ. Дица босана, къабул гьавуна гъосги абулеб, тӀаде босулев гъосги абуна. Гьеб ккола ижаратул гӀайн. КӀиабилеб, ижарату зимма абулеб жоги ккола, цо чиясда хӀаж тӀаде къай. Гьес жинцаго яги цогидав гьелъие мустахӀикъав аминав чи валагьун, гьев витӀун тӀубазабизе абун. Гьединаб ижараялъулъ къотӀи гьабулаго, жинца ижаралде кколес абила: «Дица дуда тӀадкъалеб буго дир яги дир хварав пуланасул хӀажги гӀумраги тӀубазе бокьани, дуцаго тӀубазе бокьани, цоги чи витӀизе гьеб мухьалъухъ», абун. «Дица къабул гьабуна», абун, гьев жив ижаралде кколесги абила. Гьаб ижарату зимматалъулъ хадусел соназ къотӀи гьабизеги бегьула ва гьелъулъ гьев жинцаго хӀеж тӀубазе кӀолевлъун вукӀинеги шартӀ гьечӀо, цогидасда тӀадкъазе рес букӀиналъ. Ижарату зиммат кколаха, дир бугониги ха, дир хварасул бугониги, хӀежалъул иш тӀубан ас тӀадкъалеб буго, бокьан жинцаго гьабизе, бокьан цоги чи витӀизе, дуда гьаб мухьалъухъ дуда тӀадкъалеб буго, мун кколев вуго гьалъие, цинги ажирлъун абулеб буго. Цинги дица къабул гьабуна гъосги абулеб, кӀиго тӀеб буго. Именно ас гьабизина гуроха, бокьараб гьабизе ха, гьалъул иш дуца нуцӀацда гӀатӀида буго гьалъул, гьалъул иш дуца тӀубазейин абулеб магӀна кколаха. ХӀажалъе ижаралде кквеялъул къотӀи бегьиялъе шартӀ буго, жинца ижаралде кколесда ва жив ижаралде кколесдаги кӀияздаго гьеб хӀажалъул гӀамалал лъазе, гьелъул арканал, важибатал, ай арканал гуро, гьелъул тӀадал жал ва суннатал жалги лъазе. Цояс цониги жо тӀубазе ижараде чи кколеб мехалъ, кӀиясдаго лъазе кколелъул кигӀанасеб хӀалтӀиялъе гьев ижараде кколев вугелъи ва кьолеб ужраялъул къадарги. Цо чияс абуни, дидасан исана хӀаж тӀубарав чиясе 1000 диргьам буго абун, цеве ккарас гьесул хӀаж гьабун бачӀула ва гьезда хӀажалъул гӀамалал лъазеги шартӀ гьечӀо. Гьеб ижара гурелъул, гьеб жигӀала букӀиналъ. Гьанже гӀадамаз цоцазда гьабулеб къотӀи-къай батӀи-батӀи букӀунаха, ижара буха, аренда, чи нанимать гьави. Цоги букӀуна жигӀалайил абун жо, асаби бицараб жоха. Цо лъица букӀуниги вознаграждение ха. Дир пуланаб билараб хӀайван баларав чиясе 100 гъурущ буго. Гьалъун дир, цинги гьединаб дие пул чи бугониги, кумек гьабурав чиясе гьадин жо бугин абун, илда жигӀалайил абун. Гьединго хӀежалъ исана дица хӀеж гьабурав чиясе дица 1000 диргьам бугин, ялъуни 5000 доллар бугин абунани, цояс вилълъун бокьарас гьабизе бегьулеб буго гьаб жо, осаса хӀеж гьабурав чиясе, гъоб тӀагӀацги кьезе кколеб буго, гъоб цинги, гъоб ижаралъун кквезе кканани, хӀежалъул кинаб жо лъазе кколеб буго, щиб жо гьабизе кколеб, представление букӀин кколеб буго. А жигӀалаялъул лъазе кколечӀо гъоб, цинги гъоб буго, жигӀала буго, щиб жо гьабизе кколеб точно лъалареб мехалъ абулеб жоха. Дир билараб хӀайван балагьизе кив щвезегӀан ине кколел, лъидахъа лъалеб гъоб. Гъодин жо лъабулеб жо буго жигӀала. Гьединго хӀидаралъ хӀежги гьабизе бегьулеб буго гъос. Дир исанасан, цин, дир, масала, дир хварав чиясда, хӀежалде арав чиясда дица 10000 доллар кьелин абунани, вахъун цояв анани, гъосие 10000 доллар кьезе кколеб буго, гьебги бегьулеб буго. ЖигӀалаялъулъ гьабизе тӀад къалеб хӀалтӀул къадар лъазе шартӀ букӀунаро. Ижаратул гӀайналъулъ шартӀлъула цоги гьелъие къотӀи гьев хӀаж тӀубазе къватӀиве вахъизе заман щвараб мехалъ гьабизе, гьелдасан цебехун гьабун къотӀи бачӀунаро. Цогидасасан хӀаж яги гӀумра тӀубазе унев чи жиндирго хӀажги гӀумраги тӀубарав вукӀинеги шартӀ буго, цинги бицана. Жиндирго хӀаж тӀубачӀев чияс цоги чиясдаса хӀаж бухьизе ният гьабуниги, гьесул жиндиргоялде буссуна. Цояс цогидасулгун хӀаж тӀубазе ижараде кквеялъул къотӀи гьабулаго, жиндасан хӀаж къираналда яги таматтугӀалда гьабейин абун къотӀи гьабуни ва гьеб къотӀи гьабухъе гьес тӀубазабуни, кӀиялъулъго чахъу хъвезе тӀалъулеб гӀакӀа гьев жинца ижараде кколесул малалдасан кьола. Нилъер лъалаха гӀумра гьаниб хадаб бачӀана, нилъее хӀеж гьабулеб къагӀида лъабабатӀи букӀуна. Цинги таматтугӀги къиранги буго, лъабалъулха ифрадги буго лъабабилеб. Гьанже таматтугӀ кколаха, дол лъала цинги гӀумраги цебе гьабун, цинги хадуб гӀумраги гьабун, гъобги бичун, хӀежалъ заман щвезегӀан гьабун, тӀегетӀ букӀун, хадуб хӀеж бухьин кӀиабизеги. Къиран ккола кӀиябго гӀумраги хӀежги цадахъ бухьин. ХӀаж бухьуна, цинги цадахъ гӀумраги тӀубала дуда, гӀумрайилан абдинаб жаваб кколаро. Гьеб кӀиябго жаваб мехалъ, цо-цо чахъу хъвезе ккола, цинги гӀакӀа ккола тӀаде. Гьанже дица гьав кколев вуго, дица таматтугӀ гьабизе я къиран гьабизе мисалалъеха. Гьабизин абун, тӀад гӀакӀа кколеб къагӀидалда гьабизе тӀамулев дица. Ифрадалъулъ гӀакӀа букӀунаро цинги. Ифрад ккола цинги хӀеж гьабула букӀин кколеб хӀалда цинги гӀумраги гьабула. Гьул гӀумра букӀунаро цинги. Гьанже гъоб тӀад гӀакӀа кколеб къагӀидалда, дица гъосда тӀакъараб мехалъ, гъос тӀаде босараб мехалъ, гъоб гӀакӀа лъица кьелеб? Кьолеб буго жинца гъоб, дир боцӀусан кколеб цинги. Гьеб къотӀиялда рекъон тӀубачӀони, гьениб ижара биххиялда хурхараб халатаб калам буго, лъаларес гӀалимзабазда цӀехон лъазабила. ХӀажалъе ижаралде ккурав чияс хӀаж холеб жо гьабуни, масала, тӀоцебесеб тахӀаллулалда цебе жимагӀ гьабуни, ижара хола, гьеб ижаратул гӀайн батани, ижаратул зиммат батани, холаро, гьеб хадусел соназги гьабизе бегьулелъул. Гьагъуб дица витӀарав чияс хвезабуна хӀеж. ХӀеж холел жал руха чанго гурищха. Гьанже гъодин хӀеж холел жоги гьабун, хӀеж хвезабуна гъос. Щиб ккараб цинги гъоб ижаралъул, дие гъосул гъоб ижара биххана, гъов, именно гъов ккурав ижаратул гӀайн ккун батани, гъоб биххун уна, цинги тӀасисан сон гьабизеги бегьуларо, гьаб гъоб дица гъосие кьураб мухьги нахъе буссине ккела гъос. О, ижарату зиммат батани, я жинцаго абун, я цоги чияс абун, исана гьабун, бокьараб мехалъ гьабизе бегьулеб жо буго ижарату зимма. Гъоб цинги хадусеб соналъги гьабизе бегьилаха. Гьеб кӀиябго ижаралъулъ, гьеб ижараде ккурав чиясе буссуна гьеб хвезабураб хӀеж. Гьединго унтарав чиясдасан чӀобого хӀаж тӀубазе вачӀарасулги гьес тӀоцебесеб тахӀаллулалда цебе жимагӀ гьабун, гьеб хӀаж хвезабуни, гьеб гьесие жиндиего буссуна. Ай, гъосас жиндасанго гьабураб, жиндасанго гьабулаго хвезабураб хӀежлъун лъугьунеб буго гъосул гъоб, жиндиего буссун абураб магӀна гьеб бугоха. Гьезие жидеего буссуна хӀаж абулеб жоялъул магӀнаги ккола, гьез гьеб хӀаж рагӀалде щвезабизеги тӀалъула, гьезда тӀад жидерго малалдасан щивас варани хъолеб гӀакӀаги ккола ва тӀасияб соналъ щивас нахъе бахъичӀого жинасаго бечӀун хӀаж гьабизеги тӀалъула. Ижарату зиммат бугес, гьелда хадуб гьев ижаралъе ккурасдасан хӀаж тӀубазеги тӀалъула, яги гьесулгун ижара биххизабизе ихтияр букӀуна. Ижарату гӀайн букӀарас уже нахъе буссинабизе яги цӀидас ижаралъул къотӀи гьабизе тӀалъула. Гъоза гӀемераб жо гъоркье кколев гъоб, цинги гъос жиндасанго гьабураб хӀаж хвезабуралъун букӀунеб буго. ХӀаж хвезабиялъул хӀукму буго цинги, гъоб хӀаж хвараб букӀаниги, пасалъараб букӀаниги, лъугӀизабизе ккола, тӀасияб соналъ, хехлъи гьабун, тӀасияб соналъ бецӀун гьабизеги ин кколев. Жиндасаго гьабураб хӀаж хвезабуралъунги букӀунеб буго гъов, бецӀизеги кколеб буго гъос, гьанже ижаратул гӀайн батанани, гъоб ижараги биххун, цинги ялъуни гъов чигун цӀидахъе договор гьабизе ккела гъос, цинги зиммат батанани, нахъеги гъосасан гьабизеги ине ккела. Гьединаб щинаб масъала буго чидасан хӀеж гьабиялъул. Цинги нилъеда гӀемер дандчӀвалел жиндасаго хӀеж гьабурав вукӀин ккола, чидасан хӀеж гьабизе имканани чи, ижаратул гӀайн бугеб мехалъго, ижарату зиммат бугин цоги чи витӀизе, жинца гьабурав вукӀин ккеларо, цоги чи витӀизе бегьулаха гъос. ТӀубан букӀаниги, кинабги бокьараб хӀежалъул къагӀида буго, дуца цин хӀеж гьабурав чи вукӀаниги, 10 хӀеж гьабурав вукӀаниги, 11 гьабулеб хӀеж батаниги, дуца хвезабунани хӀаж. Гьелеб холеб жо буго, цинги гьелеб жимагӀ гьабиха, хъизаналда аскӀов къай, цинги хӀеж бичилалде. Гьеб мехалъ хӀеж хола, тӀаде вараниги ккола, гьебги хъвезе ккола, хӀежги лъугӀизе ккола, вараниги хъвезе ккола, тӀасияб соналъ нахъеги цо хӀежги гьабизе ккола. ХӀаж-гӀумра бухьиялъул микъатазул баян. ХӀаж-гӀумраги бухьунеб микъат абураб жоялъул магӀнаги буго гӀурхъи абураб жо. ХӀажги гӀумраги бухьиялъе хасал рихьизарал гӀурхъаби руго. ХӀажги гӀумраги бухьиялъе бихьизабураб микъат кӀийиде бикьула: заманалда хурхараб ва маканалда, ай бакӀалда хурхараб. ХӀажги бокьараб мехалъ, гӀалжан бокьараб мехалъ бухьун жо гурелъул. ХӀаж бухьине бегьулеб, хӀаж бухьун лъугьунеб заманги букӀуна, гьединго хӀаж бухьунеб бакӀги букӀуна. Цинги заман бокьараб мехалъ бегьуларо, бакӀалъул хадусеб баян бачӀинаха. Заманияб микъаталъул баян. ХӀаж бухьиялъе хас гьабун бихьизабураб заман буго, гьеб заманалда жаниб гьеб ккечӀони хӀаж бухьаралъун букӀунареб. Гьебги буго тӀубарабго Шаввал ва ЗулкъагӀида кӀиябго моцӀги, ЗулхӀижаялъул тӀоцебесеб 10 сордоги. Ай, Шаввал моцӀалъул тӀоцебесеб сордоялъ бакъ тӀехьаралдасан байбихьун, ЗулхӀижаялъул 10-абилеб сордоялъул хъахӀлъи баккизегӀан, гьеб кӀиябго моцӀги 10 къоги гьеб заман буго гъолъул, цинги ашгьурул хӀаж, Аллагь, цинги хӀаж бухьине бегьулеб заман цинги. ЗулхӀижаялъул цинги 9-абилеб къо ккола хантлъа щиб жо? ГӀарафа къо. Гьанже гьел абулеб цинги ха, ЗулхӀижаялъул 10-абилеб сордоялъул хъахӀлъи баккизегӀан. Ай, 10-абилеб сордо ккола ГӀарафа къоялъул къаси сордо мех, гьеб къаси сардилъ дуе щвананигицин ГӀарафаги щолаха, хӀежги щола, хъахӀлъи баккараб мехалъ лъугӀанаха ГӀарафаги, лъугӀана хӀежалъул заман, лъугӀанаха цинги. ГӀумраялъе заманалда хурхараб микъат, ай гьеб бухьизе бихьизабураб заман тӀубарабго сон буго. ХӀажалъул гӀамалазда машгъуллъун вугеб заманалъ хутӀизегӀан. ГӀумра бухьине лъагӀалжан бокьараб мех бегьула, хӀеж дуца бухьун хадуб, хӀежалда мун вугеб заманаялъ, хӀежалда заман цинги гӀумра кинха бухьине, хӀеж цинги бинешха. ТӀубараб сонда жаниб гӀумра бухьун бачӀунареб заман буго, гӀумра бухьун вугеб заман, цо бухьар гӀумра бухьун букӀаго, цоги гӀумра бухьи белищха? Ва гьелдаса ватӀалъизегӀан ва хӀажалъул гӀамалазда машгъуллъун вугеб заманги гьелдаса тӀубанго ватӀалъизегӀан. Шаввалалъул тӀоцебесеб къоялдасан, ай, кӀалбиччан къоялдасан, цо къоялъ бугониги цебе, яги ЗулхӀижаялъул 10-абилеб сордоялдасан, ай, къурбан къоялъул хъахӀлъи биччан хадуб хӀаж бухьизе ният гьабуни, гьелдалъун гьев гӀумра бухьаралъун вукӀуна, хӀаж бухьаралъун вукӀунаро, ай, хӀежалъул заман, ашгьурул хӀаж умугулъул, заман умулъул, ва хӀажилан бухьаниги гӀумра лъугьун буцинха. Гьесда гьеб лъалеб бугониги, лъалеб гьечӀониги. Гьедин гӀумра бухьаралъун гьес гьев ккараб мехалъ, гьесие кинабго мухӀримасе хӀарамлъулеб жо хӀарамлъула ва гьеб гӀумраги бичун хадуб бухьила хӀаж, гьелъул заман батани. Гьедин гьабураб гӀумраялдалъун гьесул фарзги борхула, паризаяб гӀумра гьабичӀев вукӀун ватани. КӀиябго сахӀихӀалъулъ бицун буго, хирияв аварагас, жинда салат-салам лъеяв, лъабго гӀумра гьабунилан, батӀи-батӀиял соназулъ, батӀи-батӀиял моцӀазулъ ва жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасги абунилан, Рамазан моцӀалъулъ гьабураб гӀумра хӀажалда бащалъулилан. Цогидаб риваяталъулъ буго, дида цадахъ гьабураб хӀажалда бащалъулилан. ГӀумра яги хӀаж бухьун бугеб заманаялъ цоги гӀумра бухьун бачӀунарин абураб жоялдаса босун буго гӀалимзабаз, абураб жоялдаса босун гӀалимзабаз, цо соналъулъ цо чияс гьаби данде кколареб жо букӀин. КӀиго хӀаж гьабизе цинги данде кколареб букӀинха. ГӀумраби шафигӀатазда аскӀоб цо соналъулъ ва гьединго цо къоялъулъ бугониги гӀемер гьаризе бегьула ва гьеб хирияб буго. ГӀумрайищ хирияб бугеб, тӀавафищ хирияб бугеб абураб суалалъе жаваб гьабулаго, МухӀиббу ТӀабарияс абун буго, гӀумра гьабулеб гӀанасеб заманаялъ чӀечӀого тӀаваф гьавурулев вугони, гьеб хирияб бугилан гӀумралдасайин абун. ШафигӀат аскӀор абулеб магӀна буго, цинги дол цо-цо цо имамзаби, цинги гӀумра гӀемер гьабизе, цого соналъха гӀемерал гьаризе лъикӀ гьечӀин абулелги руго цинги имамзабиха. Нилъер аскӀо гьаб кӀвана гӀемер гьабизе лъикӀаб буго. Ибну ГӀумарис, радияллагьу гӀангьу, тарихалда балагьун мехалъ, 1000 гӀумрал жан, 1000 гӀумра гьабунаги батулеб буго, цинги гьенив, цинги гӀемер гьабулев кьолев вухъ гьединал асхӀабзабацин, радияллагьу гӀангьу. БакӀал гьанже гьаб буго нилъер гӀумраги хӀежги бухьиялъул заман къокъо абунани, хӀежалъул цинги бухьизе бегьулеб заман кканаха, цинги кӀиго моцӀги ЗулхӀижалъул 10-абилеб сордоялъ инагӀан заман гьоркьоб цинги ЗулхӀижалъул къоялги, гьелдасан цере ругел цинги кӀиго моцӀги. Гьеб мехалъ гӀумраялъе бихьизабураб цинги гьаб заманалъ гьабизе бегьула, бегьулар абураб жо гьечӀо, бокьараб мехалъ гьабизе бегьула. Жиго гӀумра бухьун, гӀумралда вокьулев чияс цоги гӀумра кинха бухьинеб, гьеб мехалъ гьединго хӀежалда вугев чиясги, хӀежалда вокьулев вугев чияс, вокьулев гьечӀого тӀаде цинги гӀумра гъолда кинха бухьинеб цинха. Шаввалги, ЗулкъагӀидаги кӀиябго моцӀалъулги, цинги ЗулхӀижалъул 10-аби валчӀинаб заман буха цинги. БакӀалда хурхараб микъаталъул баян. ХӀаж бухьиялъе хасса заман бихьизабун бугеб гӀадин, хӀажги гӀумраги бухьиялъе рихьизарурал хасса бакӀалги руго. Гьел бакӀаздаса бухьичӀого Маккаялде анани гӀакӀа тӀаде кколел. Гьеб хӀеж бухьизе, бихьизабураб бакӀал абураб жо, и хас гьабун дуба бухьине ккола хӀежин абураб жо гуро. Гьелъул магӀна буго, бухьинчӀогун хӀежалъ унев чи доба бахине бегьуларо хӀеж бухьинчӀого гъос. А дулде щвезегӀан я дуба, я дулде щвезегӀан бокьаралъ рокъобго бухьи бокьана гъосха. Доб буго, бищун гӀадасеб бакӀ, гьагъа бакӀ бахун, дуехун бухьинчӀого анани гӀакӀа тӀаде кколеб жо буго гъолъул магӀнаха. Макканиял микъатал тӀолго дуниялалъул гӀадамазе киналго щуго руго. Гьезулъ гӀадамал кӀиде рикьун руго, Маккаялда вугев чи ва гьенив гьечӀев чиги. Маккаялда жанив вугевха. Маккаялда жанив вугев чиги, Маккаялдаса къватӀивхун вугев чагӀи рикӀкӀун вугевха. Маккаялда вугев чиясе маккания микъат буго жибго Макка. Гьенив гӀумру гьабулев вугониги гьечӀониги. Гъва чӀарав, гъва, цинги заман бан гъва жанив вугев чи вуна, хӀежалъ заман щвелда, моцӀ щвелда гъва вугев чияс гъос гьабула. Маккаялда гьечӀев чиясул маканияб микъат Мадинаялъул рахъалъа вачӀунев чиясе Зул-ХӀулайфат буго. Цинги Абияр ГӀалийинги абула гьалдеха. Гьебги гьанже Мадина кӀодолъидал гьелъие рагӀалде гӀадин ккун буго. Маккаялъул рахъалдехун бугев чиясе Зул-ХӀулайфат киналго маканиял микъатазда жаниб Маккаялдасан бищун рикӀкӀадаб микъат буго. Гьелдасанги, гьелдаги Маккаялдаги гьоркьоб рилълъанхъун унизе 14 къоял гӀанасеб нух, 450 километр буго. Шамалъул агьлуялъе ва гьелъул рахъалъан рачӀунел гӀадамазе, цинги Сирия, Шамха, ва гьединго Мисриялдасан ва бакъ тӀехьул рахъалъан рачӀунезеги ЖухӀфат абулеб бакӀ буго. Гьебги гьанже чӀунтун рехун тараб росу буго ва гьеб заманаялъ гьелъул бакӀалда хӀаж бухьула, ва гьаб заманаялъ гьелъул бакӀалда хӀеж бухьула, гьелде щвечӀого 17 километр хутӀараб бакӀалда бугеб Рабигъ абулеб росулъ. Шамалъул агьлуялде жанире уна Сириялъул, Иорданиялъул, Ливаналъул ва Палестиналъул гӀадамал. Гьеб Рабигъалде ккола Табукалдасан, Мадинаялъул нухалдасан инчӀого багӀараб ралъдал рахъалдасан яги гьеб ралъдалдасан гамиде унел гӀадамал. Рабигъалдаги Маккаялда гьоркьоб 204 километр буго. Табукалдаса рачӀун чагӀи, Мадиналде рачӀун, Мадиналдаса анани, Мадиналде рачӀанани, киса вачӀунани, рачӀунев чи, Мадиналде вачӀани, Мадиналдасан гьеб Зул-ХӀулайфат бугоха. Гьав ралъдал рагӀалдасан анани, кколев гьеб Рабигъ абулеб бакӀалдеха. Шамалъул рахъалдасан рачӀунел хӀажизабазе, Дагъистаналъул хӀажизабиги гӀодосан унел гьедисанго ккола. Аслияб бихьизабураб микъат ЖухӀфат, ай гьанже Рабигъ бугеб мехалъ, гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф ккун буго. Гьел хӀажизаби Мадинаялъул рахъалдасан рачӀараб мехалъ, гьел бегьулищ Мадинаялъул рагӀалда бугеб Зул-ХӀулайфаталда хӀажги бухьичӀого, гьеб Рабигъалде щвезегӀан ине яги бегьуларищ абун. Масалан, нилъе гьанже кколеб буго масъалаха, Шамалъул рахъалдасан, нилъ Сириялдасан рачӀараб мехалъ, Шамалъ, Иорданиялдасан жаниблъун бугони, цинги нилъ хӀакъикъаталда кколеб буго гьелеб Рабигъин абулеб, ЖухӀфат абулеб бакӀалде ине кколел чагӀи руго нилъ. Гъореги инчӀогун, цинги гъорехун гъоб ЖухӀфаталде кколеб хӀал рачӀичӀо, цин Мадиналде рачӀана. Гьанже Мадиналдасанги бегьулелъулха гъобго Рабигъалде ине, нух буго хобаги. Гьанже гъо Мадиналдаса гъоре унеб мехалъ добго доб Зул-ХӀулайфат, Мадиналда рачӀарал чагӀазул микъат. Доба Мадиналда цун бугелъул. Доб микъаталдасан гъове ине бегьилищ гъов? Гъосие Шамалъул чиясе бихьизабураб Рабигъ бугелъул. Гъоб жо гьанже ЖухӀфатха гъоб гьанже Рабигъин абулеб буха. Гъов Мадиналда аскӀов цун буго, доб микъатги бахун, гъове щвезегӀан ине бегьилищ, бегьиларищ? Жумгьурал, ай гӀемерисел гӀалимзаби гьеб бегьунгутӀиялде рачӀун руго, ва гьезда Зул-ХӀулайфаталдасан хӀеж бухьизе тӀалъулин ва бухьичӀого анани гьезда чахъаби хъвезе кколеб гӀакӀаги тӀалъулилан абулеб буго. Гьедин абулесан руго шафигӀияталги хӀанабилаталги. Яманалъулги ХӀижазалъулги гӀатӀиракьалдасан рачӀунезе макания микъат Яламлам абулеб бакӀ буго. Гьебги Маккаялдасан кӀиго сордо-къоялъул 84 километр нух бугеб бакӀ буго. Яманалъул, Йеменха, Яманалъул яги ХӀижазалъул мугӀрузул ракьалдасан рачӀунезе Къарнул Маназил абулеб бакӀ буго. ГӀодоблъигиха, лъарагӀлъиги мугӀрузги кӀиде рикьун буха азабха. Цинги гьебги гьединго Маккаялдасан кӀиго сордо-къоялъул 84 километр манзилалда бугеб гӀелалда цӀар буго. ГӀиракъалъул гӀадамал ва гьел гурелги машрикъалъул рахъалдасан рачӀунезул макания микъат Зату ГӀиркъин абулеб бакӀ буго. Гьебги Маккаялдасан машрикъалъул рахъалда кӀиго мархӀалаялъ рикӀкӀад бугеб росу буго, гьебги гьанже чӀунтун буго. Гьал киналго микъатазул церегосел цӀарал гьанжеялде гӀадамаз хисун руго. Цинги Зул-ХӀулайфаталда гьанже Абяру ГӀали абула. ЖухӀфаталъул бакӀалда Рабигъ бачӀун буго. Яламламалда СагӀдият абулеб буго. Къарнул Маназилалда Ас-Сайлул Кабир абула. Зату гӀиркъин аб бакӀалда Зарибат абулеб буго. Гьедин цӀарал хисун ругониги, алхӀамдулиллагь, киналго бакӀал щибаб рахъалдаса рачӀунел гӀадамазда лъалел машгьурал руго. Гьал микъатал жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас рихьизарурал бакӀал руго. Гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал кьучӀал хӀадисалги руго. Къарнул Маназил абураб бакӀ ГӀумар асхӀабас бихьизабураб бугилан абулеб риваятги буго. ХӀаж яги гӀумра бухьизе бокьарав чиясе щибаб микъаталъул байбихьиласан, ай Меккаялъул рахъаласан, рикӀкӀадаб рахъаласан бухьизе хирияб буго. Гьелъул ахиралдасан бухьаниги бегьула. Гьанже микъатил абураб бакӀги гъоб, хӀелбихьизаб бакӀги, гьабал цохӀо точка гурлъа бугеб. Гьаб Яламлам ватаниги гъоб бакӀ цо росулъа бугеб. Росдас рагӀалде щварагу доб, мун вачӀине мехалъ росул рагӀалде гъве щварагу бухьине хирияб бугеб. Гъолъул ахаде щвезегӀан, Маккаялдаса гӀагарлъизегӀан таниги, цинги тезеги бегьулеб буго, цинги гъоб бакӀалъ доб рагӀалде, Маккаялдехун гӀагараб рагӀалде щвезегӀан тезе бегьулеб буго, амма цинги хирияб букӀунеб буго гьанисего бухьани. Гьел щуялго микъаталдасан цонигиялде кколареб нухалдасан вачӀунев чи вугони, ралъдалдасан вукӀа, ракьалъидасан вукӀа, гьесда жиндирго нухалдасан вачӀунаго, гьеб щуялго микъаталдасан цонигияб кваранаб рахъалдасан бугониги, квегӀаб рахъалдасан бугониги, данбитӀун кколеб бугони, гьеб данбитӀараб бакӀалъул хӀисабги гьабун, гьеб бакӀалдасан хӀаж тӀад бухьила. Гьедин гьесда кӀиго яги цӀикӀкӀун данбитӀун бугони, битӀулеб бугони, бищун Маккаялдасан рикӀкӀад бугелде данде битӀараб бакӀалдасан бухьина. Гьабаалда микъат бугониха, гьанив ккечӀогун, гьанихун цоги микъат буго, алда бакьулъан унев инхъун унеб буго асул нух. ДанбитӀаралда, кивалда данбитӀун кканиги, гьениса бухьина кӀиго ватӀияб бугоха цинги. Цояб гьанигӀан буго Маккаялдасан, цояб дубегӀан гӀагардегӀан буго, рикӀкӀад бугелдасан бухьина цингиха. Жиндирго нухалда гьесда цониги микъат кваранисан яги квегӀисан данбитӀулеб гьечӀони, Маккаялде щвезе кӀиго сордо къоялъ нух хутӀараб бакӀалда хӀаж бухьила. Гьебги гьаб заманаялъул гӀемериса гӀалимзабаз гӀагар-шагар 85 километрлъул манзил букӀин абулеб буго, 99-ялде бахинабулелги руго. Гьелъ цинги мухӀканлъи букӀине, гьанигӀан бухьанагӀан, рикӀкӀад бухьанагӀан лъикӀ букӀина, цинги 85-ищ, 99-ищ, 90-ищ, цинги гъолъул батӀи-батӀи къайд бугелъул, мухӀканлъи букӀине рикӀкӀадасан бухьина. Самолеталда вачӀулесеги гьебго хӀукму букӀина. Ай, жинда гъоркьехун яги квараниса, квегӀисахун данбитӀараб микъатги лъазе тӀалаб гьабун, гьелдаса хӀаж бухьила гьесги. Гьедин бухьулаго, самолеталда воржун хӀежалде вачӀунев чи, гьеб микъаталдаса хӀаж бухьи тӀалаб гьабулаго, микъаталдаса ворчӀун ккезе ресги бугелъул, гьесие мухӀканаб букӀина, самолеталде вахараб мехалъ хӀаж бухьиялъе ният гьабунани, гьенибго ихӀрамал жемун тезе санагӀалъи бугони. ИхӀрамги жемун букӀин ккела, цинги хӀеж бухьун, ихӀрам жемичӀого хӀеж бухьанани тӀаде гӀакӀа ккела, цинги дуба жанив самолеталдаго ихӀрам ретӀизе рес бугонани, цинги гьав сабиси унаха. Жиго нилъер заманалъ самолетазул гьаб проблема букӀуна, Жиддаялде воржун самолет рожуна я Мадиналде, я Жиддаялде. Мадиналде самолет боржун чиясда проблема гьечӀо, гъвасан цинги жиги доб микъат цебе бугелъулха, Мадиналъ микъат цебе бугелъул, Жиддаялде воржун чиясул цебе микъат букӀунаро, Жиддаялъ 50 километр гуро Маккаялде гьечӀо, гьез гьеб цӀодорлъи гьабиз кколаха, ялъуни гьанисанго самолеталъ вахунеб мехалъго, ихӀрамги ретӀун, аэропорталда Махачкаласанго, цинги черхги чури, ихӀрамги ретӀун самолеталъ вахани, бищун лъикӀаб букӀинесе, вахичӀони гьаваялданиги доб микъат бахиналде кинаб бугониги, микъат кинаб микъаталда данде кколеб, халавун гъоб микъат бахун дуе ворчӀилалде баз ретӀин ккола хос ретӀелги, цинги хӀежги бухьине ккола. Гурони Жиддаялда щвезегӀан чӀанани, гъоб цинги гъосе гъоб микъат гьечӀо, 50 километр гуро гьез гьечӀо, уже гӀакӀа тӀаде ккола хаса. Маккаялдаги микъаталдаги гьоркьов вугев чиясул хӀаж бухьулеб бакӀ, гьанже гӀумру гьабун буго гъос микъаталдаги Маккаялдаги гьоркьов. ГӀагарда вучиха, Маккаялда жаниги гьечӀев, микъат бахун къватӀихун гьечӀев, жанихун вуго чияс. Гьес щиб гьабилеб? ХӀукму хӀаж бухьулеб бакӀ гьесул живго буго, росу буго. Гьениса хӀежалде унев чияс хӀаж бухьила жиндаго рокъосан къватӀиве вахъулаго. Гьесие гьеб росдал Маккаялъул рахъалдехун бугеб рагӀалде щвараб мехалъги бегьула хӀаж бухьизе. Гьеб росдал рагӀалда ругел рокъзал рахун хӀажги бухьичӀого инзе гьесие бегьуларо. БухьичӀого анани ва нахъе вуссун вачӀун гьенисан бухьичӀонани, гьесда тӀаде гӀакӀа ккола ва цо чахъу хъвезе кколаха. ХӀаж яги гӀумра бухьизе ракӀалдаги гьечӀого, цо чи живго вачӀунеб рахъалда бугеб микъаталдаги, микъатги бахун, Маккаялъул рахъалдехун ун хадуб, гьесда хӀаж яги гӀумра бухьизе ракӀалде бачӀани, гьесда тӀалъуларо нахъвуссун микъаталде ине ва гьеб бухьизе. Ва гьеб къасд ккараб бакӀалда бухьизе тӀалъула, гьеб гьесул микъат букӀуна. ХӀеж ракӀалда гьечӀого цоги къваригӀелъ ун чи унани, микъат бахун жаниб щвараб гӀумра гьабун лъикӀ, хӀеж гьабун лъикӀ кканани гъосда, гьугъу бакӀас бухьанги гӀолеб буго, гьаб цӀияб цинги лъикӀаб лъазе жо буго, хучияс бокьараб имал гӀумру жаниб тӀадвуссине кколеб гьечӀо. ХӀаж бухьизе ракӀалдагун микъаталде щварав чи, хӀажги бухьичӀого гьеб микъат бахун ине бегьуларо. Гьесда тӀад чахъу хъвезе гӀакӀаги ккола ва мунагьалъукьеги ккола, кӀочон яги лъачӀого ун ватичӀунани. Бокьун анани мунагьалъукье ккеларищха цинги тӀадаб жо гъос бокьун хвезабун буголъул. ХӀажги бухьичӀого микъат бахарав чиясул хӀукму. Бокьун букӀа, кӀочон букӀа, лъачӀого букӀа яги рес ккечӀого букӀа, жиндирго микъаталасан хӀаж бухьичӀого арав чиясда, гьев Маккаялде щвананиги, нахъвуссун, жиндирго микъаталде яги гьелъул гӀанасеб манзилалда бугеб цогидаб микъаталдениги хӀаж бухьизе вачӀине тӀалъула. Микъаталаса ворчӀун ун хадуб, киб бугониги гьес хӀаж бухьун батаниги, батӀалъи гьечӀо, нахъе вуссинав ва гьесда микъаталдеги щун гьениса Маккаялде вачӀине тӀалъула. Гьедин тӀадвуссине тӀалъула гьесда, гьесие шаргӀияб гӀузру батачӀони. Гьелдалъун ГӀарафалде щвечӀого хӀаж борчӀалде хӀинкъи бугеб заманаялъ, бугеб хӀалалъ заман дагьлъун батани, яги божи гьечӀеб хӀинкъараб заманги нухги батани, яги унтун кӀоларого ватани, яги гьалмагъзабазда батӀалъиялде хӀинкъи батани тӀалъуларо. Гьединав чияс гӀакӀалъул чахъу хъола ва гьесдасан мунагь тӀаса ккола. Нахъвуссани гьесдасан мунагьги борхула, гӀакӀаги тӀаса ккола. Гьенив гьев нахъвуссинеги ва гьесдасан гӀакӀа тӀаса ккеялъеги шартӀги буго, гьев хӀажалъул яги гӀумраялъул манасиказда хурхунгутӀи, ай гьелъул цониги гӀамалазда байбихьунгутӀи. ТӀавафул къудум бугониги, хӀажалъул манасиказул цониги жо, манасик ккола гъура гьарулел гӀамалалха, гӀибадатал, цониги жо гьабизе байбихьун батани, гьесул нахъвуссине данде кколаро. ГӀузруялъун яги щибго гӀузруги гьечӀого нахъе вуссинчӀого гьес гӀумраниги хӀажниги гьабунани, гьесда цо чахъу хъвезе гӀакӀа тӀалъула. Гьал церехун рехсарал киналго маканиял микъатал руго гӀурхъаби хӀисабалда рихьизарурал бакӀал. Гьелдасан тӀадехун хӀаж яги гӀумра бухьизе ракӀалда бугев чи, гьебги бухьичӀого Маккаялдехун ине бегьуларел. ХӀаж бухьизе гьел микъатазе щвезегӀан цебехунги бокьараб бакӀалда бегьула. Гъоба именно гъоба бухьин кколеб жо гуро гъоб. Гъобе щвезегӀан дуца бокьараб бакӀал рокъоса бухьун хӀежгун ине бегьула мун. Ялъунаде, добго Зулхулайфаталда цинги бухьичӀого Мадиналда жанив дур гостиницалда мун вугеб бакӀалда гъоба хӀежги бухьун ине бегьула мун Зулхулайфаталцин инчӀогун, дове жан вачӀезе тӀаго шартӀ гьечӀо. Цинги доб буго крайний точкаха, доб бахун жанивхун хӀеж бухьинчӀого ине бегьулареб. Бухьун хадуб уже гъолъул кинаб жо тӀалъула. О, бухьанищ дуца, дица ихӀрамги тӀаде тӀун, цинги кӀиго ракагӀатги бан, дица дун хӀежал гъотлъи лъугьанин абунищ, дуда хӀарамлъулищ, хӀарамлъула, цинги гъолда гъотлъи ккола мун гьанив рокъосаго байихьаниги. ХӀаж бухьизе бокьарав чиясе Шаввал моцӀалъул тӀоцебесеб сордоялъул бакъ тӀехьаралсан гьаниб Дагъистаналда жиндирго рокъоги вукӀун, гьеб бухьизе бегьула ва гьениб гьес хӀеж бухьани, гьелдасан байбихьун гьесие хӀеж бухьарав чиясул хӀарамлъила, кинабго жо хӀарамлъула. ГӀалимзабазул хилаф ккун буго, хирияб кинаб бугебали. Жиндирго рокъосанго хӀежги бухьун къватӀиве вахъизейищ, яги микъаталда щвараб мехалъ гьениб бухьизейищ хирияб бугебали. Цо-цо гӀалимзаби руго рокъосанго бухьизе, гьединго микъаталде щвезегӀан цӀикӀкӀун цебехун хӀеж бухьарагӀан хирияб бугин абулел, хӀайзалда яги нифасалда яги чӀужуялъе хутӀизегӀан. Гьелъие хӀужаги буго, цӀикӀкӀун рикӀкӀарасан бухьарабгӀан, хӀарамал жалазан цӀуниялъулъги, ихӀрам жем вукӀиналъулъги захӀмалъи цӀикӀкӀун бихьулеб бугила, ва захӀмалъи цӀикӀкӀун бихьарабгӀан кириги цӀикӀкӀараб букӀунилан абураб буго, цинги гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго гьединха, дуе щвараб кири дуе бихьараб гӀакъубаялда рекъон букӀунилан абураб. Имам Нававияс ва гьесда хадур гӀемерисел гӀалимзабазги микъаталасанго хириялъун бихьизабулеб буго хӀеж бухьине. Хирияв аварагасда, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъиналъе гӀоло. Хирияв аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хӀажатул вадагӀ гьабулеб мехалъ, гьеб Зулхулайфатасан бухьун бугин, Мадиналда жиндирго рокъосан бухьун гьечӀин абулеб буго, абун бугелъул. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъаралъул нилъеда, нахърилълъиналъулъ нилъеда лъалареб кӀудияб даража букӀунилан буго. Гьеб буго нилъеда цинги хӀежалъул микъаталха, бакӀалха хӀежал унцис хӀеж киса бухьине, ялъун гӀумра киса бухьинеха, гӀумра цебе бухьун, таматтугӀ гьабул чагӀаз. ГӀумраялъул маканияб, хасаб гӀумраялда хасаб. Маккаялда гьечӀев чиясул гӀумраялъул маканияб микъат, хӀажалъего бугеб маканияб микъат буго. Доб алъечӀо долго дол рани рокъосан гӀумраялъ унчунани гьадалго микъатал руго, гӀумра бухьун унчиясеги цинги руго. ХӀаж бухьун ва аса бухьун гӀумраги. Маккаялда вугев чиясул гӀумраялъул микъат Маккаялъул хӀарам тун къватӀиб бакӀ буго. Маккаялда вугев чияс хӀаж Маккаялда жанивги бухьула. ГӀумра бухьизе кканани гьев Маккаялъул хӀарам тун цо галиялъ яги гьелдасаги дагьаб манзил бугониги къватӀиве ине тӀалъула. Маккаялъул хӀарамалъул гьеб шагьар сверун киса-кибего лъалеб гӀурхъи буго. ХӀарам, гьаба Аллагьас, Маккаялъул хӀарам абун, цинги гъолъул гӀурхъи буго, хӀарам кибе лъугӀулелха. ЦебегӀан заманаялъ Маккаялъул хӀарам Мадиналдасан рачӀунеб нухалъул рахъалъан гьеб шагьаралдасан саламатго къватӀибегӀан букӀараб буго. Амма гьанже Макка шагьар гьеб рахъалдасан хӀарам тун къватӀиве ун буго. Цебе Маккаги лъугӀун, шагьарги лъугӀун, добегӀан къватӀигӀан ун буго хӀарам ралхул рехадо Маккаялъул хӀарамха. Гьанже доб хӀарам къватӀигӀан ун буго. Эцинги гӀумра бухьин ккарчи шагьарги тун дуе рикӀкӀад ин кколев унго. Гьанже шагьар цебе ккун буго, шагьар рикӀкӀалъун буго, шагьар гӀатӀилъунха хӀарам шагьаралда жаниб ккун буго цинги-ха. Мадиналъ рахъалдаха. Мадиналъ рахъалда. Маккаялда вугев чияс хӀарамалдасан къватӀиве инчӀого Маккаялда жанивго вукӀун гӀумра бухьани ва гьелъул манасикалги тӀараз гьарунани бегьула ва гьесул гӀумраги тӀубала, амма гьесда гӀакӀа чахъу ккола, тӀаде кколаха. Гьев Маккаялда жанивго вукӀун, гӀумраги бухьун, тӀавафги сагӀюги гьабичӀого, хӀарам тун къватӀивехун вахъун, цинги вачӀун гӀумраялъул гӀамал гьаруни, гьеб чахъу хъвей гьесдасан тӀаса ккола. Бухьун хадуниги хӀарамалдасан къватӀивехун ин кколаха. Маккаялда вугев чиясе Макка сверухъ кинаб рахъалдасан бугониги хӀарамалъул гӀурхъи тун къватӀиве араб гӀола. Амма гьесие гӀумра бухьизе ине бищунго хирияб бакӀ ЖигӀрана абулеб бакӀ буго. Гьеб хиралъиги авараг жинда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀумра гьенисан бухьун букӀиналъе гӀоло буго. ЖигӀрана абулеб бакӀ буго Маккаялдаги ТӀаифалдаги гьоркьоб бугеб, Маккаялдаса 6 парсахалъ, ай, 30-ялда хадуб километралъ рикӀкӀада бугеб бакӀ. Гьелда хадуб хирияб ТангӀим буго. Гьеб буго нилъер машгьураб, нилъеца гьенисан гьабулаха, гӀемерисеб инеги бегьаяб буго, ТангӀим Масжиду ГӀайшат абулеха. Жинда Аллагьас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъев хирияв аварагас ГӀайшат, разияллагьу гӀангьа, гӀумра бухьизе гьение йитӀиялъе гӀоло. КӀиабилеб ГӀайшат, цинги хӀадисалда буго, ГӀайшат, разияллагьу гӀангьа, гӀумра бухьине гьение йитӀана. ТангӀим абулалде. Гьанже Масжиду ГӀайшат ва машгидги бабахъу гъолъул цӀар бугеб бахъанчи. Маккаялъул кинабго хӀарамалъул бищунго Маккаялда гӀагараб гӀурхъи цебехун гьеб ТангӀим бугеб рахъалдасан букӀараб буго. Гьанже гьеб рахъалдасан хӀарамалъул гӀурхъи шагьаралда жанибе ккун буго. Гьеб ТангӀим Мадиналъул нухалдасан рачӀунезе Маккаялда жанире лъугьараб мехалъ батулеб ГӀайшатил масжид абулеб бугеб бакӀ буго. Гьелда хадуб Маккаялда вугев чи гӀумра бухьизе ине хирияб бакӀ ХӀудайбия буго. Гьелъул хиралъи жинда Аллагьас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъев хирияв аварагасул гӀумра гьенисан бухьине къасд ккун букӀиналъ буго, гьев Къурайшияца нахъе чӀвачӀев ани. ХӀудайбият, лъалаха ХӀудайбиятил ракьалда, тарихалда гӀалайгьиссалам авараг гӀумра бухьине вачӀун мехалъ Мадиналдасан, данде рачӀун дузул чагӀи цинги вачӀана гӀалайгьиссалам авараг дуаса цинги исана инчӀого вукӀине гӀумра бухьине тӀасияб соналъ. ВачӀине къотӀиялда нахъвуссана, доб ХӀудайбияталдасан вачӀине вукӀаралъул доб гӀумра бухьун, долъ цинги ХӀудайбиятги кколеб буго хириябха. Гьебги Маккаялдасан 6 парсахалъ рикӀкӀад Жиддаялъулги Мадиналъулги кӀиябго нухда гьоркьоб бакӀалда бугеб цо гъуялда цӀар буго ХӀудайбия. ХӀаж бухьулеб къагӀидаялъул баян. ИхӀрам абураб жо буго хӀаж бухьи, ай ниятги гьабун, хӀажалда яги гӀумралда яги кӀиялдаго жанив лъугьи. МухӀрим абула хӀажниги гӀумраниги бухьарав чиясда. ИхӀрамалъул бухьулеб жо, ихӀрамалдалъун бухьулеб жо хӀаж абун, яги гӀумра абун, яги хӀажги гӀумраги кӀиябго абун бухьулеб жолъул цӀар рехсон мугӀайян гьабулеб куц букӀуна. ГӀайшатидасан баян гьабулеб къагӀида, хӀажищ бухьунеб бугеб, гӀумраищ бухьунеб бугеб, кӀиябго цадахъищ бухьунеб бугеб. ГӀайшатидасан, разияллагьу гӀангьа, бачӀараб Муслимица бицараб хӀадис, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго. عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من أراد أن يهل بحج وعمرة فليفعل، ومن أراد أن يهل بحج فليفعل، ومن أراد أن يهل بعمرة فليفعل. МагӀна, ГӀайшатица абунила, ниж рахъана авараггун, саллаллагьу тагӀала ва саллам, цадахъ хӀаж бухьизе. Ва гьес абуна: лъие бокьун бугеб хӀажги гӀумраги бухьизе гьедин гьабе, лъие бокьун бугеб хӀаж бухьизе гьединги гьабе, лъие бокьун бугеб гӀумра бухьизе гьебги гьабе. Ай, бокьарас гӀумра бухье цебе, бокьарас хӀаж бухье цебе, бокьарас кӀиябго цадахъ бухье. Гьеб кколаха хӀаж цебе бухьанани ифрадин абулалде, гӀумра цебе бухьанани таматтугӀин абулалде, кӀиябго цадахъ бухьани къиран абулалде. МугӀайян гьабун бухьунаго дица ният гьадин гьабила. Дица ният гьабуна хӀажги гӀумраги бухьизе, яги дица ният гьабуна хӀаж бухьизе, яги дица ният гьабуна гӀумра гьабизе. Гьединго гьеб бухьизе бегьула мутӀлакъа къагӀидалдаги. Гьанже нилъеца анах дова цебе цин баян гьабулеб къагӀида бицунаха. Цин цо я хӀаж бухьунеб буго дица, я гӀумра бухьунеб буго, ялъун кӀиялда цадахъ бухьунеб буго, мугӀайян, баян гьабунха. Гьанже кӀиабилеб къагӀида буго гъолъул бухьунеб мутлакъо, дица ихӀрам дун, цинги, бахӀса бицин алъаха. Ай, бухьула жоялъул цӀар рехсечӀого. Гьедин бухьулаго ният гьабила, дица ният гьабуна нусукалда жанив лъугьине. ГӀарабалъ «ахӀрамту лиллагьи» абуниги абула гӀолохъа. Ай, нусук абула хӀежалдеги гӀумралдеги кӀиялдего щвей гьабулеб гӀибадаталда. Яги гьес ният гьабила, дица ният гьабула дунго мухӀримлъун гьавизе абун. Гьадин ният гьабизе бегьула, щиб къагӀидалда жинцаго хӀажги гӀумраги тӀубалебали жеги мухӀканго ракӀчӀечӀо чияс. Цоги, гьедин ният гьабизе бегьула, жиндирго цеве арав гьалмагъас кин гьабуралъи лъачӀого, гьесда релълъун цинги хӀажги гӀумраги тӀубазе бокьарас. Микъаталда хадубккун Маккаялде щвезегӀан гьесда хадув гъараб мехалъ ва гьес бухьараб куцги лъараб мехалъ, жинцаго бухьаралъул цӀар рехсезе. Хадуб, цин общий къагӀидалдаха, дица дун ихӀрамалда гьоркьор лъугьана, дица дун нусукалда гьоркьор лъугьана ниятги гьабун, хадуб кин гьабилеб? ГӀумра цебе, хӀеж хадуеш, хӀеж цебе, гӀумра хадуеш, гьеле кӀиялда цадахъ щвеле, хадуб мухӀкан гьабизе бегьула гъоб ният гъосха цинги, гьадин гьабилеб абун къасд гьабизе гӀамал байбихьилалде гъосул къасд цоялде хурхун букӀин кколха цинги. Гъодинго кин гьабилеб лъачӀого цинги ине бегьулароха гъоб. Гъоб хадуб баянлъизегӀан гьабулеб гӀамал гъоркьа лъугьинегӀан цинги баян гьабизе заман буго гъосие, гьадин мутлакъ бухьараб алхулде, общий къагӀидал бухьарабха. Гьанже хӀежалъул ният цӀакъ кутакалда рекӀунеб жо бугилан букӀуна. Паризаяб хӀеж гьабичӀев чияс, дица ният гьабуна, дидасанго суннатаб хӀеж гьабизе абун ният гьабуни, паризаяб хӀеж бухьаралъун бачӀуна. Жинасаго хӀеж гьабичӀев чияс цогидасдасан ният гьабунани, гьебги жинасаго хӀеж бухьизе ният гьабуралъун бачӀуна. Цебе бицараб гӀадин, хӀежалъул моцӀаз гуреб заманалъ хӀеж бухьанани, щибго бухьинчӀого букӀунаро, гӀумра бухьаралъун бачӀуна. Ай, хӀежалъул ният цӀакъ рекӀун жо, щиб жониги холареб жоха. Мекъса гьабунаги битӀун кколеб, цин дудасан, масалалъе, дудасанго хӀеж гьабичӀев чияс досдасан гьабизелеб бухьанани, ва дудасанго гьабизе хӀеж гьабичӀев чияс церасан бухьиялъ дур батӀуллъанан абулечӀо, дусасан бухьаниги дудасан лъугьунеб буго. Цинги фаризаяб гӀумра хӀежин абизе кколев чияс суннатаб абуниги суннатаб фаризаялъун сверулеб буго. ЦӀакъ рекӀунеб жо бугила гъоб, гурищ, цинги абун тӀаса кколечӀила, цинги лъугьунеб буго гъоб ният гъаб рекӀун жо бугила магӀна хаци гъодин. Гьедин цӀар рехсечӀого мутлакъал къагӀидалда бухьун тарас, Маккаялде щвараб мехалъ гьарулел гӀамалазда байбихьилалде жиндиего гьабизе бокьун буго жо чӀезеги гьабун, нияталдалъун гьелда буссинабила, цинги тӀавафалдалъун байбихьун гьелъул гӀамалал гьарила. Гьедин мутлакъал къагӀидалда хӀежалъул моцӀал гуреб заманаялъ бухьани, гьелдалъун гӀумра бухьаралъун лъугьуна ва хӀежалъул моцӀал тӀаде щведал, гьелде, ай хӀежалде гьеб буссинабизеги данде кколаро. ГӀумра хӀежалъул замана бицахъе лъела цинги. Цинги гъол моцӀалги, зухӀижалъул 10 къоги, цинги гуреб заманаялъ. Цинги чияс хӀежилан бухьани, гъоб гӀумралъун лъугьунеб буго. Гьелъул мутлакъ бухьаниги гӀумралъун лъугьунеб буго. Ният гьабулев чияс гьадинги бегьула абизе: дица ният гьабуна МухӀаммадица бухьахъе бухьизе. Цадахъ вугев чи вугони, гъос бухьахъе бухьизе ният гьабизе бегьулаха. Ай гьес хӀаж бухьун батани, дицаги хӀаж бухьана, гьес гӀумра бухьун батани, дицаги гӀумра бухьана абураб магӀнаялда. Гьелда хадуб МухӀаммадица суннатлъун бухьун бугониги бухьун батани, гьес бухьаралда релълъараб бухьаралъун вачӀуна гьесиеги. МухӀаммадица щибго жоялъун бухьун батичӀони, гьас мутлакъаб къагӀидалда бухьаралъун бачӀуна ва нияталдалъун жиндиего бокьаралде буссинабизеги ихтиярги букӀуна. Гьев МухӀаммад кодове щвечӀого, яги гьев хун, гьес щиб бухьун букӀарал лъазе кӀвечӀони, къираналдалъун, ай хӀажги гӀумраги кӀиго бухьаралъун гьабила, гьес гьелде ниятги гьабун ва къираналдалъул гьарулел гӀамалал, ай хӀежалъул гӀамалал гьарила. Гьедин гьабидал къираналдалъун бухьарасда тӀаде бачӀунеб чахъу хъвезе кколеб гӀакӀаги бачӀунаро гьесда, амма мухӀканлъиялъе гӀоло хъвезе суннатаб букӀуна. Гъос пуланав чияс бухьухъе бухьун мехалъ, гъос щиб бухьараб букӀан лъачӀеб мехалъ, къиран гьабулеб бищунго мухӀканаб къагӀидалда. Цинги кинаб цебе букӀун батани, кинаб хадуб букӀун батани, цадахъ гьабулеб мехалъ. Гьеб буго бищун мухӀканаб къагӀида. Цинги гъоб жиндиего бокьун къиран гьабулеб букӀаранани, гъос жо хъвезе кколаха, гьаниб хъвечӀо, тӀад лъуречӀо хъвезе суннатаб букӀунеха. ХӀаж гӀумра бухьунаго мугӀайян гьабун, ай бухьулеб жоялъул цӀар рехсон бухьараб хирияб буго, мутлакъа къагӀидалда бухьиналдасан гьеб хирияб буго. Гьелъин нилъеца, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже нилъер бугеб жо букӀуна, ният буго ракӀалъ гьавулеб жо. Гъоб хӀежал унел чагӀаца дуба гьабизе кколеб жо лъазабичӀого, цадахъ цо тӀехьги босун гъолда божун букӀуна. ТӀахьалги цинги цо мухӀкана гурел рукӀин бегьула. Цо соналъ букӀана гъоба, цо чияс кабаго ният гьабун цадахъ. Дица ният гьабуна гӀумра цебе хӀеж бухьина, дица ният гьабуна хӀеж цебе гӀумра бухьина, дица ният гьабуна кӀиго цадахъ бухьина, гъоб-зогъоб. ГъудигӀанги инца щиб жо гьабулеб бичӀчӀуларгоха, лъабабго жо гӀибарат, лъабабго рагӀи цӀалун букӀана гъос. Гъодина масъалаби рукӀун дура, цинги гьанисаго хӀадурун, тӀахьалдаса хъвараб жо цӀалиларищин абун, цинги гъоб бичӀчӀуларо, хъвараб жо бигьабичӀого, гъодинал жал ккола, хӀежал унел чагӀазе гьанисаго гьеб хасго ният хванани, гӀемераб жо букӀун жо булъул, битӀун ккезабизе, цинги ургъизе ккола чиха. والحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.